pinpo Motijhar rong asar atum thekthe pulote ingsairit lapen apoho do-an ta chiphlok-et noi pusi KRAA ahin pen kejong. Ingdeng 138 International May Day CPIML pen ta talondun. Rongbonghat pen Danglong Deithor, Rangsali, Daihori malom sangti kipura kili kilit pik ajok rat kesung kachechak nang. KATV a-news along birta kelang do-an aphan neli Dengmir Killingpi ahin pen kardom pajir-iklo. Birta do-an angton pen arju sinang. Kedamtang Jangmi pon niphai 30 arni APHLC amephu MP candidate JI Kathar aphan Rong Arak Karbi Recho along an kursenem alam aputhak kangkrung kangsai ponji aphan mei pado ponlo. Bangso ahut Karbi Recho Longsing Ronghang ahin pen APHLC amephu MP candidate JI Kathar apiso Ingti Kathar pu kachetokdet ajoksi kangsai ponji aphan hangnanglo. Bangso ahut kangsai kechokche pu akoi vansi Karbi Anglong Rong Asar Amei ahin pen Aru niphai 1 arni Jengkha IB along pherangke amei phapon. Pherangke amei along kaningje pon ateng ke habe pinpo Motijhar rong asar ingsai thekthe te ingsairi. Nanglitum apoho chiphlok lapnon. Athe Karbi Recho ahem arpong kitur kesak ke aron kali pusi Karbi Rong Asar Amei ahin pen ning kangsamse chepaklang pon. Iposi ako non la JI Kathar abang aphan nangke itum pudun nangkoklo. Longri Murti atum, rong asar atum do, itum ta laso aputhak abangke, JI Kathar aphan abangke itum ta penran nangkoklo, pu nangkok. Te laso aron abangke netum abangke chokche, laso ahormu abangke. Te Karbi hijan angbong pulote laso apiso, ipiso pulote bang akhei along pusitame itum bang aron ateng pu itum ke dak chokche. Itum Karbi atum ke lahelo aron kethenei netum aron abang itum chepari lang ne pusi netum alam abang laso complain abangke JI Kathar pulo. Netum pinso along ke arloso atum ke ako nangchetokdun longji. Laso aputhak ke koson lo netum ke nang sore the netum Karbi. Korpo atum aron pen mathadam lote longri Murti atum. Rong Arak kopi aphan lo kebi? Rong Arak henlo man pen kethenei adim lo mate aboha lo. Bonta APHLC atoi ani atum ke Karbi Recho aphan langplotsi Rong Arak along arpong kitur hangjo hanghai ke aron kali. Recho aphan langplotsi lapuson keklemlo puta Karbi Rong Asar Amei atum pherangke amei along pen ning kangsamse chepaklang pon. Pinpomar aphan, lahai ne kaningje pon, kehang taram pon do, hadak kasorsa pon do, hadak poho kephlok, haladak kangton kangthi, haladak pen an alam kapinrem pon do. Lasi nelitum abang laso ningdok, mane ningduk chepaklang ponlo. Ningduk chepaklang ponlo lapen condemn lo laso abang. Ajat pule alangtum dam arleng chepong pusitame haladak kachingvaiji lapen hadak kangsaiji ke pinpomar lapen hadak Recho atum si ingsaiji, lasi laso kangsai along ilitum rat marat atum pu abang ke haladak lapuson habe aphan, pinpomar aphan, mutiar aphan, longri asar aphan, rong asar aphan pelele ra hala kachingvaiji along kopima kangsai ponji halaso abang si alanglitum chongdunde nangji apot. Sitame non abang ke lason bivera la nelitum chidong damdong mate ser chingthang dong atum aphan lapuson nangkipu pitot ke alanglitum kejapon akethe keding alanglitum la APHLC amei phu pen alamthe si alam keklang lo pote ho masi APHLC man pu nangkokpo. La APHLC kejapon akethe keding atum sitame alanglitum chingvai ponsi pere pon nangji, lapuson si nelitum pen choningri ponlo. News report, KATV News. Karbi Anglong angkangpi along langroi langjeng along machine bitan pen sangti kiphur kapachimit mepin ajok non abangke langroi langjeng along sangti kelongjum hek tangdo. Laso ajok langroi langjeng do-an ta lang nangkreng bomlo. Langroi langjeng along sangti kiphur athai kavesi non abangke langroi adung arai kedo abam along anta longle phur-etsi sangti kiphur asai dengpon thu nangkoklo. Lasonthotsi Duarbagori MAC constituency keparlo Rangsali, Deithor, Rongbonghat, Hiriri, Thevang lapen Daihori ahavar malom aron re pen kaike amat JCB, L&T lapen sangti kiphur a-machine pen kaike amat sangti kiphur pahangjo pahanghai anpinlo. Lapuson sangti kiphur amesen hangjo hanghai aphi sitame KAAC CEM Tuliram Ronghang kacherai krim asai kam along ingnam kelang aphan pu kapaton Deithor Forest asai pu saiphi atum abangke kaiketa langdun prongsi asangti abangke kapaphur ma kapaphurlo. KAAC CEM Ronghang pen kaningjever alamthe ke komatne abangphu methang asai kacheklemkle dokok pulote avoreng anghoi pen padamjuiji pusi ningjeponlo. Tangte labangso Deithor, Rangsali, Rongbonghat, Daihori, Heriri pen danglok thevang malom arnivang sangti kiphur hangjo hanghai aphuthak ingnam raikom saikhi atum kethekdun longvangvedet ke forest asai kam atum aphan kopi kosonsi KAAC CEM Ronghang ahin pen kangsaipo. Bangso ahavar sangti kiphur kesangsepin ajok rat atum kedo kethak abangke kesung kachechak ningkan isi nangchok kaikai an apor nanglitanglo. Labangso ahavar along kiphur asangti non amat ingtontelang pulote rat atum kachesong asai kedengji aphan anta alam theklang pontanglo. News report, KATV News. Kedamtang penang an aningkan pen setame Diphu rongsopi along Somindar adang along mede katalon asonsi talon ponbom vangbomlo. Lasonthotsi arni phai isi arni lethot setame AICCTU, Nirman Shramik, KAKISS atum chepatirpi ponsi CPIML asai hem along United the Workers, Labours and Kisan pu athepi enponsi ingdeng 138 International May Day mesen pen katalon pon. May Day pulote lake pirthe adangpi along sai kachotiki lapen sai kachongdat atum kesung pen kejok lapen ajakong aron ateng pen kachelong arni lo. Bangso May Day abangke kedamtang 1876 aningkan ahut katalon pangcheng ponsi pini arni an abangke ingdeng 138 an nangplengtanglo. Sitame bojar jongsi langdam pulote, ili rat atum, keduk kelak arat atum, chongdat ketiki arat atum, asontin ahormu kenam alongsi, dak abangke offset, anuvang ke ador adam pati, yang motor ke bat tu, pati isi anuvang ke ahormu sorkar ador. Lapente non, bangso Lok Sabha election tangdet pen, non tumi tumi di ke abangke, kecho jangthu ador, dali, hormu, sorkar ke, kedo-an ahormu ador. Bangso amei along manpeng aman pen EM barim Ruby Kumar Phangcho, Amlong Ingti, KSA kongchunbang Sumit Timung, KNCA pen Pratima Enghipi lapen CPIML along klembang bangphu bangphi atum chetongdun. Narendra Modi asonson rat atum aning kachethe ateng pen ke rat asorkar manpo pulo. Sitame pini abangke rat aphan kelangji asorkar kalidet si pini abangke alangli ahin pen abangke la kethe kethe industrial atum aphan, akethe kethe multinational company asorkar pini ke mandet, pini nangcheklangdaklo ningkan ke. Lasi lahai kadokave sorkar atum aniti kechokche pen pini abangke dak sai kachotiki arat atum pen jitu kelong sok sang, ladak hangso, tharmi, lapente nimpo, lapente jharo kheti klem pen penang an atangka kelong nangji adim pini abangke sorkar atum ahin pen MSP, minimum support price abangke pen jo ador ikon nangji jo. Harsing Ronghang report, KATV News. Pini abirta lapu-ansi kangton iklo, dome thakme, kardom.